Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wulubati Buu number 3, yoo, ali niŋ ali baadimmaa le Ibrahima Sabally Spain. Yoo, ka ali kontoŋ doroŋ, ka bo Lady President na, Haja Binta Sawo, Kiyama ne Mel Diba. Babolon Siŋaate ɲolu, Alimami Jayte, ka ali bee kontoŋ. A na diasporankoolu fanaŋ, ka ali bee kontoŋ. Ka taa Alhaji Lamin B. Samate, England. Ka a kontoŋ, John Maroŋ. N ka a ye ka i kontoŋ, Manfariŋ Jadama, Abu Maroŋ. Ka ali bee kontoŋ, Yankuba Mane. Alhaji Seni Saba, Regional Chairman, Karamo Njai, Suleiman Danfa, ka ali bee kontoŋ, too fo maŋ diyaa. Yoo, bari n be Gambiyankoo bee kontoŋ na, musu kafuriŋ, kee dindiŋ, keebaa. N be UDP-nkoo bee kontoŋ na. N be duwaa la, n be siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa be Ala bulu. Alamaa Ala ye jaata kendeyaa dii n bee la kiilaa horomoo to. Gambiya kuwo le mu doroŋ, Gambiya kuwo le mu doroŋ. Ka n na party leader kontoŋ meŋ keta lawyer Ousainou Mukunda Darboe ti, a niŋ a la executive bee, ka duwaa i ye fanaŋ, siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa aniŋ teebeŋ kambeŋo be Ala bulu, Alamaa Ala ye a dii n bee la. Diyaamoo be siyaariŋ, diyaamoo be siyaariŋ, Gambiya kuwo waati wo waati. Meŋ keta ɲiŋ constitutiono ti meŋ ye a loŋ ko, a diyaamoo be siyaariŋ. Yoo, bari Gambiyankoolu le taa mu la luwaa ti, Gambiyankoolu fo i ye diyaamu. Moo wo moo ka a fo ko ali la diyaamoo siyaata, wo maŋ duniyaa taamaɲaa loŋ, because duniyaa faŋo ka taa diyaamoolu la. Duniyaa ka taa diyaamoolu la, bankoo ka taa diyaamoolu la, idea kendoo tooɲaa kaŋ. Duniyaa ka taa wo le la. So, niŋ wo siifaa be n daa la, fo ŋa diyaamu doroŋ. Moo wo moo lafita i la bankoo la, n maŋ a fo self interest moolu de. Bari moo wo moo lafita i la bankoo ye taa ɲaato, niŋ i ye a je i la bankoo bi taa kooma, fo i ye diyaamu. Fo i ye diyaamu. Mennu ka n na bankoo samba kooma pour ka diyaamu ka i bondi jee, meŋ keta Adama Barrow mansakundaa ti. Adama Barrow niŋ a la moolu. Kuwo meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, niŋ peresidaŋo niŋ a la moolu ka a la, i be a faasaa la, luwaa le ɲanta kuntu la wo to, meŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye a tara niŋ siloo maŋ taa, moo kana compromise wo to. I ye a loŋ saa fele tubaabuduu jaŋ, moo buka diyaamu moo ye, bari luwaa tiɲaa doroŋ. Luwaa tiɲaa doroŋ, moo te diyaamu le. Bari niŋ i ye luwaa tiɲaa, leetaroo le ka naa i tara i la buŋ kono. Leetaroo le ka naa i tara i la buŋ kono. Itelu niŋ leetaroo be a bondi la ɲoo to. Luwaa le ka bankoo samba aniŋ tooɲaa niŋ tiliŋo. Bari wo le te Gambia. Gambia meŋ be jee self interest, wo buka banku samba. N ko, Adama Barrow te Gambia mara la fo Gambia ye baŋ. A maŋ possible. Ali tooɲaa niŋ tiliŋo yitandi Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la. A niŋ a la ɲiŋ looyaalu mennu ye ɲiŋ constitutiono safee a ye. I ye a loŋ, Gambia jawu maŋ soto meŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ constitutiono talaŋ-talaŋ moolu ye, Adama Barrow ye. Ka ɲiŋ doo bondi jee, bankoo lafita meŋ na, bankoo moolu lafita meŋ na, banku diŋolu lafita meŋ na. Ka wo bondi jee, Adama Barrow lafita meŋ na, ka wo ke jee. A ɲoŋ banku diŋ kuruŋo te Gambia bankoo kaŋ. A ɲoŋ karannaa kuruŋo te Gambia bankoo kaŋ. Because bankoo la interest maŋ ke wo ti. Wo maŋ ke bankoo la interest ti. Ali politikoo be a faŋ ye ne, banku dookuwo be a faŋ ye. Ali kaakali jakasi. Ali kaakali jakasi. Wo le ye a tinna Gambia be ɲiŋ bataa bee kono. N be a moyi la saayiŋ ko maani bootoo, dalasi 2000, dalasi 400. I ye a loŋ wo mu Gambia la maasiiboo le ti. Gambia la joo be ɲaadii? Gambia lopitaanoolu maŋ boori soto. Gambia kuu jamaa le keta Gambia. Islam Council wo nte wo fo la. Wo nte te wo to fo la. Because wolu meŋ be keriŋ i buka wo fo. Meŋ i ɲaa be meŋ na i buka wo fo. Bankoo moolu be toora la meŋ na i buka wo fo. Itolu buka feŋ fo. Bari luumoolu soronta jaŋ ne, i ye alimaamoolu muta jaŋ ne, i ko i ye salindiroo le ke, i ye i muta jaŋ. Maŋ a loŋ ɲaadii i be deyiriŋ. N maŋ lafi taa la wo to faŋ. Bari ali ŋa n na bankoo jiibee. Ali ŋa n na bankoo jiibee. Luwaa le ka bankoo samba. Tooɲaa wo le ka bankoo samba. Tooɲaa niŋ tiliŋo le ka bankoo samba. Politikoo, wo niŋ banku dookuwo maŋ kiliŋ. Bankoo la ɲaatotaa, moo bee ɲanta loo la wo le to foloo. I be politiki pati wo pati to. Kodi pusuru pasaroo, moo bee le ɲanta a koŋ na, because muŋ ne ye a ke, niŋ i ye kodoo taa meŋ maŋ ke i taa ti doroŋ, i ye wandi taa le taa. Duniyaa daa wo daa le wo ti. Moolu ɲanta wo le fo la. I ye loo tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ. Koma ke Gambiyankoolu, ko Gambiya bee d'accordta meŋ na, ko ɲiŋ ne le, itolu lafita ɲiŋ ne le la luwaa to. Je, moo dantandi ye sii ko hani, ɲiŋ section 5, section 3, section 7, or section 25, m be wolu bondi la jee le, because wolu maŋ ntolu feeboo. Alitolu le mu jumaalu ti? Because bii alitolu le be jee, bari sooma doolu le bi naa. Ali buka wo miiroo soto noo. Aduŋ, fenke, Yaya Jammeh la wo miniteeroo ɲiŋ, Yankuba Touré lem baŋ? Ali ye a soroŋ muŋ ne kamma, wo te a la bula. Because a fanaŋ be a la right le kaŋ. Bari Yaya Jammeh la luwaa le be taama kaŋ Gambia. I ye a loŋ ɲoo neenewo le be Gambia. Ali Yankuba Touré bula. Because i la luwaa ye meŋ fo, ate loota wo le kaŋ. So ali ye a muta niidiyaa kaŋ kodi, niidiyaa doroŋ. Ali a jiibee de. Gambia bankoo fo tooɲaa niŋ tiliŋo le ye soto jee. Yoo, m be ɲiŋ fo la NPP nkoolu ye ko, itolu ye i la flag bearer kuwo fo. Ntolu la flag bearer mu Lawyer Ousainou Mukunda Darboe le ti, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. UDP la flag bearer 2026, Lawyer Ousainou Mukunda Darboe. Niŋ Ala ye a so siimaayaa la aniŋ jaatakendeyaa, ntolu be ate le londi la. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko maŋ tara UDP, ntolu la flag bearer tomboŋo, i la haajoo te jee. Niŋ naafikiyaa te i maarii kono, i la haajoo te jee, i la tuusi te jee. Because ite maŋ tara UDP. So ite be muŋ ne fo noo la wo to? Boys, ali abaraka baake, because niŋ n dunta Gambia la kuwo to, a ka m batandi baake. Ala maa samaa diyaa la. Samaa maŋ futa daameŋ, Ala maa samaa, Ala ye n deemaa. M be samaa kono, Ala maa ŋa finti a kono kayira. A la kayiroo, Ala maa Ala ye wo dii n na, a la mantooroo, Ala maa Ala ye n tanka a la. Ŋa ali bee kontoŋ, musu kafurinke, ali abaraka. Yoo, bari Gambiyankoolu bee d'accordta meŋ na, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke nukuŋ kuu ti, i ye a seneyandi moolu ma, i ye a yita moolu ye Gambia, i ye a yita moolu ye tubaabu duu, a koyita moo bee ma, moo bee sonta wo la. Niŋ Gambiyankoolu, Adama Barrow la mansakundaa ye wo le constitutiono dundi, a si possible, niŋ Lawyer Ousainou Mukunda Darboe niŋ a la moolu naata, wo constitutiono ɲiŋ, i be a fo la le hani de, Gambiyankoolu le sonta ɲiŋ na a maŋ mee. Wo to ali ŋa ɲiŋ constitutiono tu jee. Bari Adama Barrow la interest kaŋ, kaatu i ka kumoo meŋ fo, nte maŋ karaŋ, maŋ constitutiono kalaŋo loŋ. Bari i ka meŋ fo, i ye mennu bondi jee, Gambia diŋolu lafita mennu la, i ye mennu bondi jee, wo siyaata baake le. Wo le ye a tinna n ko, duwaa jaaboo be Gambia, bari baraka te i la kuwo to. Moo kana kamfaa wo la, ali n na kumoo lamoyi aniŋ hakkiloo la. Gambia ye duwaa jaabi bankoo le mu. Because muŋ ne ye wo saabu? Kuulu ka ke Gambia, banku doolu ka ɲoo faa wolu la. Bari Gambia mu duwaa jaabi bankoo ti, kele buka ke, sonka buka ke. Bari baraka te n na kuwo to. Barakoo le te n na kuwo to. I ye a je niŋ barakoo be n na kuwo to, duwaa jaaboo be jee, m be moo kendoolu le soto la ɲaato. I ye a fo Adama Barrow ye ko, hey, Gambia diŋolu le lafita ɲiŋ na. I ye a loŋ, Gambia diŋolu, ali m batu, kuu kiliŋ ne be jee, wo le ka jakasa alitolu bulu. I ye a je tubaabu duu jaŋ, wo banku kendoolu kaŋ. Niŋ kuu keta, meŋ ye a loŋ ko bankoo la koomatuwo le mu, fonko te wo to. Opposition yaa te jee, président façade moo te jee, moo bee ka wo le to jiibee puru ye a régler puru bankoo la ɲaatotaa kamma. After niŋ wo bota jee, moo doolu si tara politique parti doo to, doolu tara politique parti doo to. Bari niŋ bankoo la kuwo naata, moo bee le ka ke kiliŋ ti. I ye a loŋ Gambiyankoolu maŋ wo le understand. Moo jamaa be jee i maŋ wo le fahaamu. I mu NPP ti wo, i mu UDP ti wo, i mu doyi ti wo, i mu Mama Kandeh ti wo, i mu feŋ wo feŋ ti. Par exemple, feriyo la ɲiŋ tiɲaa, feriyo la ɲiŋ kalawo-kalawoo, i ye a loŋ a ye Gambia bee le toora. Gambia diŋo bee ɲanta wuli la le, i mu UDP ti wo, i mu NPP ti wo, i mu muŋ ne ti wo. Ali ye tooɲaa fo mansakundaa ye. Ka a fo ɲiŋ te ke la, tubaaboolu ka i la kuwolu samba wo le ɲaama. Because wo feriyo ɲiŋ, a maŋ ke NPP feri ti, a maŋ ke UDP feri ti, a maŋ ke Mama Kandeh feri ti, a maŋ ke NRP feri ti. Wo mu Gambia diŋolu la feriyo le ti. Tubaaboolu ka i la kuwo ke wo le ɲaama. Ali a jiibee Gambia, kuwo meŋ maŋ beteyaa, ali ka a naa faasaa. So wo be ke noo la ɲaadii le? Moo dantandiŋ meŋ ye a loŋ ko meŋ be itolu feeboo la, wolu ye Gambia diŋolu ye meŋ fo ko hani i la jaŋ maŋ beteyaa, i la jaŋ ne beteyaata, aduŋ Gambia diŋolu bee le ye wo fo. Mennu be Gambia wo, mennu be Gambia i banta wo, i la looya kendoolu, mennu lafita Gambia la, wolu ye luwaa meŋ safee, ko wo le i lafita wo le ye mara. Barrow la moolu naata a fo a ye ko, hani ntolu be ɲiŋ bondi la jee le, ɲiŋ doo le ye wati, ɲiŋ doo le maŋ beteyaa ite to, ɲiŋ doo le beteyaata ite to. Gambia diŋolu ye naa soŋ wo la kotenke Gambia bankoo kaŋ. Woto n si a loŋ tooɲaa, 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 tooɲaa. N ka meŋ fo, i ye a loŋ Gambia, tooɲaa duwaa jaabi bankoo le mu. N niŋ moo doo kacaata, a ko n ye ko, Gambia mu duwaa jaabi bankoo le ti, n ko a ye ɲaadii? A ko n ye ko, i ye a loŋ keloo meŋ ka ke duniyaa dulaalu doolu to. A ko n ye kuwo meŋ ka ke Gambia, niŋ a ka ke duniyaa dulaa doolu le to, kele baa kataŋo le ka ke jee, n ka wo je le. Bari Gambia, wo duwaa jaaboo ye a tinna, wo buka ke noo keloo ti Gambia bankoo kaŋ. N ko a ye la wo mu tooɲaa le ti. Duwaa jaabita jee, bari Gambia kuwo baraka te jee. I ye duwaa jaaboo soto, bari baraka te i la kuwo to. Barakoo wo te i la kuwo to. Because niŋ barakoo be i la kuwo to, joojoolu le faŋo be a fo la Adama Barrow, Gambia diŋolu le mu. Wolu le be a fo la Adama Barrow, hani, because Gambia diŋolu ko lafita ɲiŋ ne la. Gambia diŋolu bee d'accordta ɲiŋ ne la. Nte ite la self interest jiibee la. Because Adama te mansayaa la fo a ye Gambia baŋ fereŋ. Hani, Adama bi taa le, doo le bi naa. Aduŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu lafita luwaa meŋ na a ye mara. Niŋ i ye a tara, hani Adama bota jee, Gambia diŋolu wolu be tu la jee le, wolu la wo luwaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le ye mara, wo luwaa ɲiŋ be tu la jee le. Gambiyankoolu, ali ŋa miira domandiŋ doroŋ. I ye a loŋ ɲiŋ duniyaa, ntolu maŋ tubaabu karaŋ ke. Bari ɲiŋ duniyaa kuwolu, ali a jiibee a be ɲaameŋ. N ko, ali a kuwolu jiibee a be ɲaameŋ. Adama Barrow la mansayaa te Gambia baŋ na. Adama Barrow bi taa la, a ye Gambia tu jee, mansa doo le bi naa. Ntolu la miiroo to UDP le bi naa, wo le mu Lawyer Ousainou Mukunda Darboe ti. Bari niŋ a tara Adama Barrow ye a la ɲiŋ, a niŋ a la joojoolu ye ɲiŋ luwaa fuuriŋo tambindi, niŋ UDP naata Lawyer Ousainou Mukunda Darboe la ɲaatonkayaa koto, i be constitutiono faliŋ na le kotenke. Gambiyankoolu, ali i miira baŋ. Wo bee mu Gambia la pertoolu ti. Wo bee mu Gambia la boyoolu ti. Because of kodoo le ka bo a kunna, meŋ ye a loŋ ko a kodoo ka siyaa baake le. Yoo, niŋ i naata a jiibee constitutiono kutoo meŋ i ko i be wo le samba la dipitee buŋo to. Tooɲaa la diyaamoo be siyaariŋ Adama Barrow kaŋ, diyaamoo be siyaariŋ. Bari nte dammaa dammaa, nte la miiroo to, Adama Barrow maŋ kuu ke. Because nte ŋa a loŋ Koyita maŋ fere, Adama Barrow maŋ ɲiŋ safee. Gambia diŋolu le denta ɲoo la, mennu ye a loŋ maŋ lafi le Gambia la kayiroo la. Wolu le ye ɲiŋ bukoo ɲiŋ safee. Meŋ diyaata itolu ye, meŋ diyaata Adama ye, itolu denta ka wo siifaa safee. Nte fee Adama Barrow maŋ tuusi ke ɲiŋ to. Because ntolu ko ŋa karannaalu le soto, ŋa looyaalu le soto, mennu ye a loŋ ko i be n na bankoo tanka la, i be n na banku diŋolu kanta la. So niŋ wolu denta ka naa ɲiŋ luwaa kuruŋo dedaa ka a fo i be wo le londi la banku diŋolu kunna. Wolu ka peresidaŋo la niidiyaa le fo peresidaŋo ye, peresidaŋo ko i ye ko, ok, a beteyaata. Bari nte ŋa a loŋ Adama faŋo maŋ ɲiŋ constitutiono faŋo bee karaŋ a ye a baŋ. Wo be koyiriŋ nte ma le. Yoo, bari ŋa moolu le soto mennu ye a loŋ ko ntolu ko, wolu mu Gambia diŋo le ti, wolu mu karannaalu le ti, wolu mu Gambia diŋ kendoolu le ti. Yaara fo i maŋ ke Gambia diŋ kende ti. Feŋ wo feŋ daa be jee, maŋ moo bo moo to, feŋ wo feŋ daa be jee. Feŋ wo feŋ daa be a kuwo to. Because muŋ ne ye a saabu, Gambiyankoolu le taa mu i la luwaa ti. Gambiyankoolu le taa mu Gambia ti. Gambiyankoolu le ɲiŋ luwaa meŋ i ko i ye a faliŋ teŋ, constitution meŋ ye a loŋ ko a keta 20. Wo constitutiono ɲiŋ, Gambiyankoolu le sonta ko wo le ɲanta i mara la. So niŋ i naata wo talaŋ-talaŋ i ye doolu bondi jee, meŋ diyaata itolu ye wo ke jee. Gambiyankoo maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la, because Gambia la luwaa mu n na bankoo la luwaa le ti. Puru Gambiyankoolu le, a maŋ ke Senegalinka ti, a maŋ ke Ganayaŋ ti, a maŋ ke Gineyaŋ ti, a maŋ ke Gine Konakiri, Gine Bisawunka ti, a maŋ ke moo wo moo, Gambiyankoolu le taa mu. Gambiyankoolu keebaa baalu, mennu ye a loŋ ko wolu siyaata looyaalu ti, mennu ye ɲiŋ fonkoo safee. Dalasi miliyoŋ 100, miliyoŋ 15. I ye constitutiono dedaa, i taata Gambia diŋolu nooma tubaabu duu. I taata Gambia diŋolu nooma Gambia bankoo kaŋ. Wolu bee d'accordta meŋ na. Muŋ ne ye a tinna itolu moo dantandiŋ, i be deŋ na ka feŋ bondi jee, Gambia diŋolu ye soŋ wo la, wo be ke noo la ɲaadii le?